Masan phat pha, phat hoi, phat loupi eimusah kit uva, Pa Pathen min loupi thangvah in um lang. Tujan phat a Pathen thu ngai hung kihoulimna diuva, agam le achonphatna ti hi thupi mangchan, Matthew bung 6 chang 33na, chang 33na hi gasim diu ve. Ahivangin amasatah in ama gam le achonphatna hol masauvin, chuteng le hiche chengse jong chu nakipeh be diu ahi. Bible theng sima Pathen chan cha din phatthei boh peh lang. Sopi u le naote ho, tuni phat hi agam le achonphatna hi itobanga nahol nam? Leigam a hin gil a hin ngaitona, Christian hinkho a hin gel u hite. Ama gam le achonphatna toh kitoh a hi kal nachoi nam? Kineosahna kal nachoi masah ngai ahi. Haosatna ding jong chun neosah dihna ngai ahi. Dihna masatna ngai ahi. Pathen a kipana nei ding jong chun ama a i um mo ngai jong ahi. Ama a ima jouse chu kingah u, ama a i ngansi, kisetna ho kipana ama a i lhut khum teng le ama a i um theina diu chun, ama gam le achonphatna i holna diu jong hin, ama a hi lungthenna neitah kitahna, neh le donna thenna nanei masah ngai. Chuteng chule i thum i ngaichat ho chu eipeh. Nang sopi u le nao, tujan phat a hi ipi nagel a, ahilouleh Christa nungjui nahina, nangma Christian nahina, Jesu nungjui kahi nati a, itobang dinmun a nadin em? Agam le achonphatna hi itobanga nahol hinam? Lei nopsahna puma nahol ahi a chun vangset ahi diu ahi. Ahilouleh chapona puma ihol a chun lolhin thei lou diu ahi. Ahilouleh tichun mitthimna puma nahol a hichun agam le achonphatna chu imu lou diu ahi. Masa gam le achonphatna hol dan, ama gam le achonphatna lampi a hi chapona puma ihol uva chun ilolhin thei lou. Ahilouleh kithiptona puma ihol uva chun ilolhin thei lou diu ahi. Agam le achonphatna hol masahna ding ahi. Eima ho lolhinna, lhagao lama kipana, ahilouleh nang hou lhachan atong, ahilouleh nang hou lamkai nahi jing lai hin, lhagao lama hung chu agam le achonphatna nahol masat lou ahi chun, Bible nasim masah lou a, natao jing lou ahi chun, ahilouleh nangma kilhanthengna le hita chun, nangma kituhlutna, kineosahna, tao jing puma hinkho naman jing lou ahi chun, nang hou lhachan atong, nathusei, nathu lasah, navahchoi le sermon ho chu hing thei lou. Sermon hingtah mai hina dinga, nei theina ding nang lhachan atong, nang hou lamkai, nang numei lamkai, nang pastor ahilouleh nang hou lamkai, sermon hingtah kanei theina ding hin chang chun, agam le achonphatna kahol masah ngai. Keima chu kisehgimna kanei masah ngai. Lhagao lama panpi thumna lama kisehgimna kanei masah ngai. Kisuhgimna kanei masah ngai. Keima, eima kigimbolna masah ngai. Jeng chule nangma thu le la, imel uva chu Jesu mel kilang thei. Imel hoa thohna maha, akhuna mel, athohgimna mel ho chu miten amu thei diu bou ahi ti hi. Masa gam le chonphatna iholnau ahi, nahol em sopi u le nao? Hichun haosatna nadei em leigam? Haosatna ding hong chun sum a kitah ngai. Cheng khat a kitah ngai hi. Talent eipehna ho asei tan ahi. Hichun agam le chonphatna hol masa lou a cheng khat ama ama hi nadol cheh in. Hiche chun thulhem aseina khun, Matthew bung 25 chang 14na thulhem aseina khun, navel leu hen cheng khat apeh pa khu talent ama ama hi nadol cheh in ahop peh mi thum thulhem aseina khun. Hichun cheng khat apeh pa khun Pathen sum asel mang tan. Hitobanga chu agam le chonphatna hol masa lou a, ima iman got teng uleh, ima ho manna, chapouna pumaihol, ahilouleh kiletsah, oitho, musit taitom, seiset to, kidem to, ahilouleh papsetna pumaihol uva chu Pathen sum lei tua selmang toh thakhat chet hi ti. Hiche teng chule kal a gelna i um jiu, polam muthim a paidoh i um jiu hi. Christian hinkho, Jesu nungjui nang, itobanga hinkho naman em, gam nachonphatna hol lama hi. Hitichun eima ho Christa Jesu nungjui ihinau ahin, amasa hi agam le chonphat ihol masa ngai. Teng chule idei ingaichat ho isuhpeh. Hichenna dinga chun lhagao malsomna kachang thei poi, kakipah thei poi. Kathilthum ho jong kalolhing. Ahilouleh aman eipe poi. Midang taona vang chu lolhing jong atam e. Kei vang hi tia nakingaito jing na jong um mai thei. Ahivanga amasa chu gam le chonphat iholna ho, chapouna pum, thenlouna puma ihol, ithum jiuva, eima ho chonset chun eileu ithum chu. Ahilouleh hitachu lhagao, eima hoa lunggel dihlouna, neldona thenlou, phondoh lou inei ji teng le, taona ho chu selmang jeh a ilolhing thei jilou hi unau tamjo hi. 100 lah a 70 tobang atao. Ahilouleh itaona alolhin thei jilou ho hi tamjo. Eima hoa chonsetna iphondoh lou. Ahilouleh mi khat ingaidam theilou. Ahilouleh na insah na inlhang nu kikah a chamna nasei theilou jeh ham? Jesu nungjui chate hi nadol a natoh dol natoh lou jeh a, nachan nathum ding ho eisanpeh jilou hi tamjo ahi. Christa Jesu nungjui chate ho igeldoh thah kit diu deium. Hichun amasa gam le chonphatna ihol masa ahi. Hijeh chun tulai natna hileng toh kitoh a Christa Jesu nungjui dihtah nahi ahi chun, nangma hi lhamonsahtu joh a napan ding. Ahilouleh mi kichatsahtu hilou a, ahilouleh mi dipdapsahtu, ahilouleh mi lhamon mosahtu hilou a, nang Jesu nungjui Christa in nadihtah neipa nahi ahi chun, mi dinga gam le chonphatna hol masatu nahi ahi chun, lhamonsahtu, lhagao a jungkho detna neitu nahi se ho lah a, ama a jungkho det cheh cheh a, thilpha bolna le panpi ngaite panpi na naman a, le lhagao lama lundohna naman a, hiche natna hileng ahi ahi chun nangma a jungkho detna cheh cheh, ahilouleh tachu lhagao lam malsomna, ahilouleh tachu agam le chonphatna hol masahna nanei jing thei ahi ti jong seidoh nom u ahi chu. Eima ho mel a Jesu mel kilang jing ahinam? Hiteng chun lhagao lungmonna, kipana, thalhengsa Pathen eipeh diu ahi. Hichun masang gam le chonphatna hol masa uvin. Hichun chuteng chu idei ngaichat jouse ithum uva eipeh diu. Hichun tun lha phat a Pathen thengmol chomtah gam le chonphatna hol masa uvin ti. Mangcha hung kilna ho atheng Pathen in ngailou jouse velvel in eiboh peh tauhen. Amen.